Assalamualaikum Bunda, kembali lagi bersama saya di dapur Mama Aisyah. Pada video kali ini saya akan membuat masakan khas Banjar, Tabalong khususnya, yaitu masak habang. Masakan ini biasanya dikonsumsi oleh orang-orang Tabalong pada pagi hari untuk sarapan pagi, disertai dengan nasi lemak. Mari kita mulai untuk memasak. Rebus cabai kering yang sudah dibuang bijinya ya Bunda. Rebus sampai agak lunak. Cabai yang sudah direbus tadi kita akan blender ya Bunda. Masukkan terasi, kemudian kita blender. Panaskan minyak di wajan, kemudian kita masukkan cabai yang di blender tadi. Kita blender lagi sisa cabai ya Bunda, karena kita bikinnya banyak ini Bunda ya. Lakukan sampai habis ya Bunda. Kalau Bunda bikin untuk ukuran sedikit, itu bisa di blender langsung bersamaan dengan bawang ya Bunda. Kemudian kita akan blender bawang putih, bawang merah, dan jahe. Masukkan bawang ke dalam sambal. Kita masukkan gula merah,
gula putih, garam secukupnya, saus tomat, kayu manis, MSG atau micin, kita masak sampai bumbu mengental dan baunya wangi. Ini untuk 60 porsi ya Bunda, untuk acara pengajian ini Bunda. Ini bumbu masakannya sudah masak ya Bunda. Kemudian nanti kita akan memasak bumbu masak habang ini dengan ayam, daging, telur, atau ikan gabus. Kemudian kita akan memulai memasak ayam. Kita siapkan ayam yang sudah dibersihkan dan dipotong-potong. Kemudian kita beri irisan bawang merah, bawang putih. Sedikit terasi. Garam secukupnya. Gula pasir, penyedap rasa, air asam jawa, kita aduk-aduk, biarkan bumbu meresap. Kemudian kita akan mulai memasak ayam. Kita siapkan wajan, kemudian kita beri minyak, panaskan minyak. Kemudian kita akan memasukkan ayam yang sudah dibumbui tadi ya Bunda.
deh. Kemudian kita masukkan bumbu sambal masak habang. Masak hingga bumbu meresap. Video di bisa. Kemudian kita masukkan telur bebek yang sudah direbus. Kemudian kita akan membuat nasi lemak. Kita didihkan santan kelapa. Beri air perasan kunyit supaya warnanya cantik ya Bunda. Masukkan garam secukupnya. Setelah mendidih nanti kita akan masukkan beras. Sudah mendidih Bunda, kita akan memasukkan beras. Masukkan beras ke dalam santan. Nasinya sudah masak ya Bunda. Kasih telur atau ayam, kemudian kita beri sayur kacang panjang, sambal masak habang. Kita beri taburan bawang goreng secukupnya. Nasi kuning sambal masak habang sudah siap untuk disantap. Selamat mencoba Bunda, semoga bermanfaat.